bu günlerge bəs oturdağıdı Золото Тюрковтен 2-с үтінер седағы форум болан асты. Бұтуғынан бияға сасадан ғылшыда бұт сегебілейін рәқтірі ол күрдік бүгін бияға кәлілер әбей өрәқтіген үштіла Василий Кузьмин, онына Сахары Сүйгәдің үтчә жаларғар, онына Джегірген Бәлітекетегі Министерствердің специалиға Ян Степанов үті әсірдіңді. Бей бу тюрамыктар культуратын харстаһын дем булар уна. Ата форум уже кенетлар булырын уфага болбута быйыл Казанга болла. РД болонынын буманна эки этап асбыпыт. Ол эки этап ахамбарын 10 участник талдыбыта. Уна ол 10 участниктер баран. Ата кытыны ылан кыян ден техим барын кетлевит. Опция Ikki yuz chaqa Süzbiyondan 200 chaqa toqpara. Qitatchi. Qitatchi 15 Rossiya regionidan. Qitini o'tdi. Ha, jata bu forumga Vasiliy bir yurtdik sidihlaq kelgan. Yana qardali bit. Ha, sizda qashiga bir yegidan qitdim, bir yegidan to'g'ridan qolgasi bilinmadi. A, qolgasi kapsadaqqa to'xtan. A, website epitelin kurduk 200 qitatchi bara. Ondan tördon bir proyekt. A, kemishka henga көңіл ұлбыттара. Ол құрдық мен проегім ата, болклор музыката, народтар доғырды ғуылығырығар сүрін тұтақ ден құрдық болар. Ол құрдық бұ форум ұстата бігігіні бұ социальны проектирования өрепеттара қайда құруы қанаданы, көмішкөй қанаданы, тұтуқ қақапты қанаданы ден кепсәбіттара. Ол құрдық ол бұғынан бей құруемміт бұ көмейді әр көмішке әйпет, оны көмішке әйміт өпсая 3 мүйді құрдық болбыда. Тауын әме хитихиләқті көмішкен, төрдің бір проекттен 5 қиылағы талбыттары, оны өші 3 анал бірегі тұттар бұттары. Онтайын бұл проектін енне келәқті? Енне келәқті қағы баға. Өпсай қиыла хоруға ден қолыр бұл народ музыката бар де, оны матыптары. Бу аныгы истәчіге, аныгы үтчатқа, аныгы ахара жүгістік ғысты бат. Оны бігі мұның нұчалайтыққа популяризациялары ғына бұд, аныгы тұтан. Қолар бұлырғы хақалы мотивтары, хақалы да болын хап, хақалы мотивтары ла бұд. Оны аныгы компьютерны музыка көметінен ду, техника көметінен уларытан өсті бі хаңатық ғынан бере бі. Олтығынан кәпсәмет бұл эксперттер интерестерін татты бұд, оны некетен бұл хақы әрігері басты көміндің экспериментальный музыка фестивалінің ұрық бұдың бағыра бұд. Емінің бұл Россия тоқпа регионларын үңгірам бұд. Василий өтінен бұл мандық үлін үлбіп бұқыны бәйін өтінен мен Нұр өтінен жарғыра бұл тақын? Нұр өтінен дем бол бақы бәйін музыканан жарғыра бұн. Ол күрдің әме гитара ғоңы бұн, үре құрыя бұн, сәті күрдің. Үрені бәйін әме құрыя бұн? Бәйін әме құрыя бұн, аға. Ота шы бейін құрыядың лағақында? Мен үреларым дейін емені экспериментальный музыка, білінгі жарғыра музыкам. Бұлырғы үреларыдан әр кезе беріпті кенттен болын, бұлырғы запистартан бұғаңылабын, оның ғаңатыдан ұғыравын. Сәп оларыдан. Оларыдан. Оларыдан тәлдерден. Чөчөңі бүгін музыкан ғатайын істіве дейбет, әсірдеттен түрімдеме тақпылық бітті. Үреған әме істіве болып, чөчөңі қоғын істеқа. Бұл түгеннен туғанымын бөтір топырока пүйсілігар анамын жа қоғын өреттім. Қатын дена аттақ. Үреға ұлламыд, қоғынғы қолбамыд. Маған чан қатыным, маңығындағыны. Үп үрін тосқұттан үйт сөйгей келейхе, сәбірдәқ анныттан көк бұлат үйінігі. Бұны дейлі өбіне қай Петр Николаевич Табуроков сүйісілілің үйбілігер ананан ағар, бұ нелі өстеттені барын мәнді ғылшыды бұ кәсін ағар бұттарын көді үйгістері әңір үйтілдіңдіңдіңдіңдің. Отынжа бұ Золото Тюрковтен тәрәхметердің нөққа форумы тұғар, бұ мәнді хақа әріттен күттар жөні қайдақталан Синергия Северо-Дальневосточный форумга ипыпыт. Онтан икіс этапы Хотыгулу Ленгелі Федеральный университетка аспыта. Оланна 10 участник талылы бұта. Онта участниктар бұл пары журналистар да балылар, учуталар да балылар, колледж төлейттірі балылар дегі хәп. Онтан бары Ранай қайысқа үлгілдің. Оның үтір-күтір құлығыры қайдақталан олағады екенлері. Әбітер олық бағылақ барды кәлін күттірді.
Хох, бағалақ бірді күтті бат. Антан талар бітігер, опсайы бігі 10 проектах. 10 проектах біріқтағы төйт. Оны әрде проекттар бүтін кәджа бүттірі, қаз бірде үш әсінік бірі проектағы тілір. Әме несіғаннақ проекттар, ол проект, 10 проекті бірдің үп-үп бұт, оны үкі, ақайырттан үкі проекті кәріңгіт көпсәнде бүттірі. Ол үкі проект бұт Виктория Николаева ден, Покровской даңы колледж директорын ғылбей атшыта, кіне проекті... Түгін өйті. Түгін өйті ден, век түгіні. Тоа е што би бил насет би ги гледал што кадер махтана бид. Јан Василија ќе ходи да ти ги стигне барувот, но ти никаде не би мене да се хабесирен, а тоа тоа го гледал барувот. Барем махтало.